Daog ka mo na ay? Perde. Ano, number 13? Ano nga ba anong barangay ni? Kabalik. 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 Kang banig na tagpila na oh. Away na baligya. Sige. I'm too late for the contest. Wala na, nagpaway na mga karabaw. At ano nga barangay ni? Himamanay. Atong isa kabalik. Daog. Champion. Oh my God. Congratulations. Thank you, sir. Aha. Wow. Congrats gid sa tawag kay Mamanay. Ang banig na baligya wala. Wala. Props lang na o sige. Municipality of Balasan, and this is the gym, and this is the parish press, and some bank businesses down there, and that is the municipal hall of the town of Balasan, and this is 2024 municipal and religious fiesta, like Balasan, okay.
Did you see the restaurant of Mimi? That is her restaurant. Right there. I'll show you. You want to see it? She used to have a restaurant there. This one. I will show it to you later. Banig tani may kina mangkot kong banig wala ginabaligya. Next year, baka na may miswa, may itlog, may panakot, may isaw, baw namin sa isaw. May alimango, may bangros, 200 pesos ang kilo, ang lokon 350, ang baligya man garab 150, ari ang lechon. Oh. May binangon 250, alimango. Tinggian, no? Tinggian. Ah. Tulad mo go. Pilatado na eh. Ito ah. 120. Mangkot mo na ko pa. Gura yan mo to pilang kilo? 160 sir, 150 pwede na. Pwede na. Balik lang ko. Oh, pagi? Pagi sir. Okay. Mangkot ko. Magi lang ko. Bulaw ya, bulaw, bulaw.
Ano bang gusto mo? This is the wet market o Balasan Public Market. Ano ni nga isda oh? Ha? Kalindong? Lindong? Ini ano ni isda? Dalang-dang. Dalang. Grabe mga alak. Dang-dang po sure. Oh. Agi lang. Agi. Mga fresh nga mga isda, ari-dari. Oh, panami oh. Yeah. Nakabakal na. Manila shell. Pilang kilo ni? 250. Wow. Boy. Boss, baka ba, boy? Yan, sir. Anong YouTube niyan? Ha? Sa YouTube? Oo. Noah's Travel. Ruas? Noah. Kag Ilongga, Majungira. Tagabalasan. Tagabalantian. Tanaw-tanaw karon. Oo, tanawa. Tamaw. Oo. Sige, thank you to. Hi. Malagay lang ah. Hello. Nakakasiman mo ako, taga-Balasan. Okay. Ang mga siyong na ginatawag nila nga Little Tondo. Sa buong Big Tondo na.